Nyob zoo nawb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib sawv daws. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab tiam sis kuv yuav los qhia txog ib qho download nkauj los yog dab neeg yom, nrog rau xov xwm uas los yog tej leeb movie uas tas tas loos no yom, yus xav download tawm coj los mus saib ua YouTube no yom, los coj mus tso rau tom yus xoo, yus cov nkauj los yog cov duab yus tau mloog lub sij hawm thaum yus lub xov tooj tsis muaj internet na yom, es yus tau coj los mus mloog puag tim tej teb deb deb los yog rau tej qhov chaw uas yus lub xov tooj tsis muaj xas nyas na yom. Raws li yam li peb saib saib nyob rau hauv YouTube no na yom, tos me me na kuv mam li tso rau peb saib. Yam li khab li zaj nkauj no yom, ces yog thaum peb xav download coj mus saib no na yom, ces yog peb download ntawm qhov download no xwb no ces nws yuav muaj thaum koj lub xov tooj muaj nyiaj xwb na yom. Yog tias thaum koj xov tooj tsis muaj nyiaj lawm no ces nws kuj tsis tau saib na yom. Yog li ntawd kuv yuav los qhia peb siv lub Google Chrome na yom, nws download tawm los mus xwb, tiam sis ua ntej ntawd ces koj tau los kuv ntawm lub, muaj lub lub xom nkhaus pem no yom. Koj tau los kuv qhov no ib teg na, ces koj mam los nkag rau ntawm qhov kha loj no na yom. Ces nws muaj ob daim lub mus mus dub dub no yom, ces muaj ob daim ntawv dawb dawb sib tshooj no ces koj mam nias ib teg qhov no na. Ces tsam no ces tau lawm. Tau lawm no ces koj mam li rov qab na yom, ces koj mam los nkag rau ntawm lub Google Chrome no yom, lub kheej no na yom. Koj mam los nias ib teg no. Thaum ntawd no ces koj mam los nias qhaab rau ntawm qhov hais tias khoob ham no yom. Koj nias tso twb ywm qhov no na, nias daig ntev qhov no. Ces nws mam tias vaas no yom, koj mam tso qhov vaas no rau. Ne ces thaum no laib lawm ces koj mam los mus nias qhov pais hauv no na yom, ntawm koj xov tooj uas cov ntawv ntau ntau hauv lub ces kaum no na yom. Koj mam nias qhov no ces nws mam mus na. Thov txim ne yom, xov tooj muaj ntsis qeeb thiab. Ces tsam no tawm los li no lawm no ces koj mam li los mus nias saum lub kab ces saum no na yom, saum kab ntawv dub dub saum no hais tias muaj tus M YouTube no yom. Koj mam los nias ib teg saum no na. Ces nws mam tawm qhov kab ntawv saum no twb tias khab li nkauj tawm tshiab no na yom. Ces koj mam los nias tom tus npiv tom no. Koj los nias tom tus npiv no na. Ces thaum tawm li no lawm no ces koj mam los swb tom no los mus kom kawg nkaus yom. Thaum koj swb kawg lawm ces koj los nias ntawm YouTube ntawm no yom. Ces koj los nias ntawm tus ij, ces koj lwv tus ij na, ij, bij, yuj no yom. Ces koj tseg tus vaj ua yuj thij xwb na yom. Ces koj mam li los mus nias hauv qhov tias pais hauv no ntawm hauv koj lub xov tooj qhov ces kaum no yom. Pais no. Thaum pais li no lawm no ces nws mam li mus nkag tau qhov nws cia yus download no yom. Ces tsam no tawm los li no los. Thaum tawm los li no lawm no ces nws tias saib koj nyiam dab tsi yom, nyiam suab as, nyiam ua video as los yog nyiam ua hub phaj yom. Thaum no ces yog tias koj nyiam suab ces koj los nias qhov no xwb yom. Yog koj nyiam tias video ces koj los nias ntawm video xwb na yom. Yam video no ces nws muaj khab naj ntawm no thiab, yog koj mam pauv saib koj nyiam khab naj pes tsawg yom, 300 tawm, 200 tawm los yog 400 tawm yom. Ces koj mam los nias qhov piaj hub paj pais pes MP3 no na yom. Ces koj nias ib teg qhov no xwb ces nws download rau koj li na. Tsam no ces nws download lawm yom. Nws download no na. Ces koj mam nkag los mus saib qhov no yom, nws tab tom download qhov no tawm los mus. Ces download tiav ces nyob rau tom koj cov nkauj los yog koj cov duab tod los na ces nws nyob sab tod ces koj mam mus saib rau sab tod xwb yom. Thaum tau li no lawm no ces lwm zaus ces yog koj tsis tau mus nkag tom YouTube tom no los tau li ntawd na yom, koj cia li, lwm zaus koj cia li rov qab los nkag rau ntawm lub Google Chrome xwb ces nws nyob rau qhov no lawm na yom. nws nyob rau ntawm no lawm na, ces koj cia li los nias kiag qhov no xwb ces yeej tawm YouTube qhov no ces lwm zaus ces koj los download qhov no mus xwb yom. Yog koj xav saib los saib ntawm no los kuj tau, koj xav download ntawm no mus los kuj tau ib yam na yom. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, tsuas yog los qhia ib qho me me li no rau peb sawv daws tau xyaum ua ke thiab paub mus xwb. Yog tias leej twg ho tau nkag los txog lawm no los thov ho pab kuv like thiab kuv share los yog pab kuv tiv tam pab kuv thiab nawb. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.